Okay، هلا رح نراجع ال threat intelligence، ال MITRE ATT&CK framework. فعنا ال MITRE ATT&CK، ال ATTC بالكلمة attack، قصدي ATTCK، مقصود فيها ال adversarial tactics, techniques and common knowledge. ف okay، so عنا detection and analytics. عنا ال detection and analytics إلها تعريف اللي هو إنه يكون عنا analytics نعمل فيها detection لل techniques used by the adversary. وال threat intelligence هو common language used to structure, compare and analyze threat intelligence. يعني أظن هاي المقصود فيها إنه مثلا كيف بدي أوضح لحدا إنه هاي مثلا، يعني it's the language used. يعني لما أنا I want to block this مثلا file, what's the language I will use to block it? It's just a language يعني و so it's a language، يعني it's a way to structure, compare and analyze the information. And okay, so okay، خلينا نعمل keywords. Detection and analytics هما ال analytics and detection of techniques used by adversary. وال threat intelligence هو common language، ليش؟ To structure, compare and analyze. ال adversary emulation and red teaming، emulation اللي هي زي simulation of a specific threat and plan their operation. Okay، فهاي رح ندرسه لقدام. Okay، assessment and engineering هو assessing your organization's capability and drive engineering decisions like what tools or logging you should implement. What tools or logging you should implement. وفي ال adversary emulation نعمل emulation لل threats. أول إشي ال detection and analytics، زي ما حكينا إنه أول شي عنا ال threat intelligence is what adversaries are doing to attack you and how to use that knowledge to prioritize what to defend. And detection and analytics is how to build detections for those behaviors. Okay، بس عشان تعلق أكتر بالبال رح نعمل هيك. ال threat intelligence هو ال behaviors of the adversary. Then أعمل save. طيب، ال cyber threat intelligence is all about knowing what your adversaries do and using this information to improve decision making. Okay. Levels of analysis دائما عنا fixed إنه many resources, mid level and too much resources. Okay, for level 1 بس رح أحفظ إنه أول إشي we identify the business, we look for the previous groups that were targeted, that targeted this business، وبعدين we highlight the techniques. وبعدين إيش بنحكي؟ بس بنحكي okay، بعدين نحكي لل manager إنه كذا كذا كذا. ف this is the first level. وال actionable info هو إنه we wanna make this information actionable. وإيش بنعمل؟ We share it to our defenders. Since this is a group who has targeted our sector and we want to defend against them, so we let our defenders know. So هاي هي الطريقة. We let our defenders know that the specific registry key APT19 has used. Okay. فال in summary ال level 1 only identifies some behaviors. هلا level 2، ال level 2 بدنا أول شي نعمل نحصل على incident report، بعدين نعمل هذا ال report mapping لبعض ال techniques، نطلع منها ال techniques. Okay. To go through really really quickly, actually, first of all, we need a report about an incident, either internal أو external incident from a blog, doesn't matter. And what we do is we find the groups ourselves. هيك أول شيء we use this, we analyze the report, we do some mapping, and we map مثلا this report says that they use this command, so they map this command to this technique and they obtain tactics. فال mapping, what we do is we have to understand the attack, okay, what are the tactics and techniques. Okay, so tactics هم ال adversarial adversaries, sorry, technical goals، وال techniques هم how these goals are achieved. Okay, so techniques فيها كلمة how goals are achieved، وال tactics ما فيها، it's just the technical goals. وال procedures كمان اللي هي ال specific ال implementation of these techniques. So procedures build upon techniques, build upon tactics. So هيك we understand the attack and then we find the behavior. First يعني we read the incident report, we understand the attack, then we find the behavior. We think about what an IP address he used and what, like for example, in the previous report they established a SOCKS 5 connection. So we find the behavior, بعدين we research this behavior. So we research the SOCKS 5 وبنكتشف إنها a layer 5 or a session layer protocol. Then we translate this behavior into a tactic. So أول شيء we just understand the freaking what? We understand the attack, then we find the behavior, then we research this behavior, we translate it into a tactic. So a tactic is like we translate it into what is the adversary trying to do, يعني the adversary's technical goals, يعني what's his intent, what is he trying to do using this protocol. So whatever tactic that fits. Okay. So فمثلا احنا شفنا انه في عنا ال هذه البروتوكول هاي تبع ال session layer is used to later communicate with what fall under a command control tactic. Okay. Figure out what techniques apply to the behavior. So this can be a little tricky, analysis example doable. If you search the website for SOCKS the technique standard non-application layer protocol pops up. And looking at the technique description, you'll find this could be where the behavior fits. So هذه اللي سويناها last video. ف we just try to figure out what technique he used. Once we find the tactic, we build on the tactic to find the technique. Okay, and then compare. آخر شي compare your result to other solutions by other analysts and discussing any differences. فال comparison دايما بيجي معها discussion. فخلنا نكتب هذه احتياط. بدنا نعمل، بدنا نشوف level 3. فالجديد في level 3 إنه once we have more resources, we have more information, and we can utilize this information by finding the technique overlaying and then choosing the or prioritizing defenses accordingly. يعني بنشوف أنو technique is most used to attack my business مثلا, and then we prioritize this mitigating this technique over another technique that يعني mitigating this one could be enough. Okay, فعنا we have more information, so you can prioritize what you defend. Okay, ف we have input internal and external information, incidents response data, reports from OSINT, and threat intel subscriptions, or real-time alerts, and organizations historic information. خلنا نشوف مثلا في ال level 3، خلنا نكتب ايش اللي زيادة عنا. Okay، هلا خلصنا الستة، حفظناهم هدول. عنا ال more information. هلا عنا بدنا نشوف كيف ال information overlaying. هيو information overlaying step. بيعطينا okay، يعني هلا عنا two groups. طيب، بدل ما نسوي analyze ل one group ونطلع ال techniques تبع one group، لا، بنسوي analyze ل two groups وبنشوف ايش ال techniques اللي overlap. Okay، وفي هاي الطريقة ممكن نتجنب ال attack عن طريق انه نعمل prioritize لل technique اللي فياته most overlaying، فبيكون عنا طريقة أفضل للهاي. طبعا سوينا هاي ال MITRE ATT&CK في ال GitHub في ال previous video. Okay، فهون بس بقولنا انه ال green هو ال highest priority اللي سويناه من قبل. فخلنا نشوف. All based solely on publicly available information we've mapped only a subset. More techniques can be manually added. فبهاي يعني هدولا، يعني هاي example فيها it's using يعني already existing information، بس احنا we have more information, we have incident reports وأشياء تانية بنقدر نطلع منها tactics و techniques. ف we can further add to this system. Okay، هلا ننتقل لل detection. Wait، ايش اخر شيء؟ ال overlaying، بعدين prioritizing defense, prioritizing. طيب، هلا ال detection and analytics برضو إلها levels، okay؟ اللي أول كان levels for what؟ threat intelligence levels. هلا إحنا هذه threat intelligence levels، okay؟ هديك it talks about the information. هلا ال second step is the detection and analytics. عندنا information، هلا بنسوي لها detection و analyze. أول level عندنا many so not so many sources، mid level، و level 3 عندنا so many sources. فال analytics involve collecting log and event data and using it to identify the suspicious behavior. فبيكون عندنا log data و event data و we analyze it to obtain suspicious behavior. ف level 1 حيكون عنا where should I look for events، logs، analytics. So عنا ال where، بعدين بنروح عند ال logs، بعدين بنروح عند ال analytics. So خلينا نشوف what do they mean by this. So in order to find a suspicious behavior, you want to know what's happening in your system. One way to do this is to look at the data sources listed for each attack technique. So we search data sources for intended technique عشان نتجنب كل تكنيك. يعني احنا من أول طلعنا كل ال techniques اللي بنحتاجها، صح؟ وقلنا انه سوينا prioritize لل technique اللي بدنا نتجنبه. هلا طب احنا هلا بدنا نتجنبه، فكيف بدنا؟ أول اشي طريقة نكتشف انه احنا في هذه الطريق، نكتشف انه احنا صار معنا هذا التكنيك، وبعدين نسوي analysis وهاي الأشياء. فال data sources describe وال analytics allow you to detect the presence of attack. فال analytics برضو هي detection، لأنه ال analytics بتسوي analyze لل input log data وبنسوي شو هذا؟ أنا إيش ليش كتبت detect؟ okay، هذه detect، تمام. هلا عندنا مثال إنه بنروح عند ال data sources، بنشوف مثلا ال data component. مثلا احنا هلا في تكنيك بنكبس عليه، بنشوف ال file creation، عندنا هاي ال command، هاي ال file initial construction of a new file، وال process creation، و Windows registry key، هاي اللي شفناها من قبل، التكنيك هذا شفناه من قبل. فال Windows registry، Windows registry key creation، هي من هون. فا إيش بنسوي؟ بنشوف ال sources، oops، whatever. بعدين بنشوف ال process and process command line monitoring. عندنا ال event logs و Windows event logs to find the registry monitoring and authentication logs, packet capture. فهذه هم ال sources to detect a large number of techniques. هاي الأشياء مهمة عشان نسوي لها. Once you have the data, you'll need security information and event management platform زي Splunk for the analytics. Okay, لأنه إحنا عنا ال data، بنحط هاي ال data جوا ال event logs، جوا ال analytics. فعنا command line monitoring. Okay, wait. Okay، هلا بنشوف ايش ال next step اللي هي ال analytics وال several analytics repository. عنا ال CAR اللي هي ال cyber analytics repository وبس. هلا عنا example انه ناخد ال keywords. هال analytics ايش بتسوي؟ ناخد ال keywords لهذا التكنيك اللي جوا هاي ال description، بعدين لما نسوي search لل previous keywords بيطلع لنا هاي الأشياء، وهاي أظن هذه detecting attacks أو إشي أو ما بعرف يعني صراحة، هدول اللي في ال database. Okay، في level 2 what you wanna do is write your own analytics and it requires understanding how attacks work and how attacks get reflected in the data. Okay. Oops. ف how attacks get reflected in the data مقصود فيها إنه لو سوى هاي ال attack إيش رح يتغير بالكمبيوتر. فأنا بكتب analytics بحيث إنه أقدر أكتشف هذا التغير. وممكن نستخدم ال Atomic Red Team، I think it's an open source free يعني. It can be used to test analytics using red team. To test. Okay، هلا بدنا نشوف ايش هو ال Atomic Red Team. بس انه هاي allows you to run attacks وبس، it allows you to run attacks. هلا بدنا ندرس ال MITRE ATT&CK matrix. طيب، هلا ال matrix، أول شي it's proven that adversaries stay undetected inside an organization for months بسبب ال advanced persistent threat، و it's critical to model adversarial behavior, how he got in, how he moves around and what he is doing. So this is what the MITRE matrix is about. Behavior، يعني بتجاوب على أسئلة: how did he get in, how did he move, and how did he escalate privileges, how he escalate, and then how the adversary evade the defense. بعدين الحلو فيها بال MITRE matrix إنه you're looking at the problem from the adversary perspective, what he wants to achieve and the methods the adversary use. So أول شي لازم نعرفه إنه اللي فوق هاي هم 14 tactics. ال row، لا، ال column هي ال 14 tactics، هما ال recon و resource development و initial access، بعدين عنا execution، بعدين عنا persistence، بعدين عنا privilege escalation، بعدين عنا defense evasion، بعدين عنا credential access بعد ما يعمل evasion، وبيعمل discovery و movement و collection of data و command control، exfiltration، وبعدين بيعمل impact. تمام. اللي ال rose هي ال techniques. Okay، techniques. هلا ال tactics هي ال goals، ال goals، ال goals، okay، تبعت ال adversary. اما ال techniques is how he achieved this goal, and it specify the tools, depends on the tools and target configuration. Okay، حسب هاي الشغلتين التكنيك بتغير. بسم الله. هلا عنا ال MITRE ATT&CK gives us the opportunity in how the adversary operates. Okay، بعدين احنا بنقدر نعمل، بسم الله، plan. مبدوم حبيبتي، روحي بالسيلفر. طيب، plan mitigation و understand how the adversary prepare for, launch and execute the attack. هلا ال domains عنا انه هاي اللي بيشتغل عليه ال operation system. الحمد لله خلصنا.